tako. Hamari ya wansa nung puskai kena. Ge bahi tongbai ta hokte bukuk song non buskungo hai no hai ang kaisa video gutal tu kaisa ka ini video banmani karon gai sung sini kokbrok short film khainai ke save channel ni Hamari Debbarma ni kok bini sagni ti sung tini video khlaimani gai tomni gele kaisa photo viral to kha wansa bai photo bujangmani obun tioi tai te kaisa hangkai kaisa video viral to kha YouTube rogo Facebook rogo to baksa ton nugui makana baksa ton nugi khuna playground nunglayoi eba o drink rok khaimani obo sobjani video viral khairika hangkai obuni tui sungtini full detail babe sung ok salaine o bitinin video ke video no puran simi paithak jora naitongdi video no sajakai like khaidi subscribe khainani tapukdi jara subscribe khlai kurok gai like khlai di share khlai di ngai tini video chenglai sono bisi kok saya karoi tho let's go ngai tho sikang sung naleano sini Hamari Debbarma ni sintil prajo Hamari Debbarma ni mane kaisa video viral mani playground nung tongmani tai gandong sai tongmani te dingrok khlai gandong sai tongmani obonang kisasa video clip nong phunungnai norok naidi sabujani viral khaika omhai video rong ang social media o upload khainani keba post khaina ro oborang chal liya tam ni male bo kaisa sini tibra hasteni kaisa short film ni kaisa bo mane member tam ni male bo kaisa short film khainai tai bini onumani samaro buito chongdo khana kaisa bo faltu buru nai mairok chongdo khana ngele ang sanamu sungo je o video no viral khaina rong no tiprasa to bo nungnai no chanai no observe to no samono bisibang no 100 ni bisingo 98% no tiprasa rok nungkra 8 number gai thon nungkha chakha video khlaiga haibono mai video rong no social media ro post khaina rok ekdom sajakliya gai norok si bahai rok chong ja comment klai sadi gai bo to bahai borok ang semia Hamari to bo tabu tam nai bini husband ro kaglai khapu tomung lekapu gai ang to su semia gai nongni o Hamari Debbarma ni bungni para gana gini ro audio video rok no nai to hangai ani o video no se comment klesa di bo bahai borok ang mo to su semia gai tabukai teksa tom nai wansa bai photo bujangmani obon tui tabu kok sanai gai kaisa news channel dongo o video no ang ani description o riwano channel in description o mane video description ta norok thangai full video nai mano gang to bisi video diglagoro ni kisasa clip nong nai ne di o news ni channel owner tai sini dalila boro kunui kok saleimani bo mane Hamari bahike viral lungkha photo bahike viral lungkha borong sungna bogoi mane bo semana bogoi o channel owner bo ngono kok sakata lila bai ke ob kisasa nai ni di terpore ang ngon bini boyfriend na bini salada tongkha bom hai nang tam sanam sung Ang ikaw mahado. Bara kisa misa sinilai minta. Badar thang bro photo bujang nai kisa bujak lacha. Abo samona Hamari ya wansa nung puskai kena. Mentam di kwa gorok man ta baba. gai o video nai ang semangka bo o kaisa wansa abo bini kaisa sinman borong no gai bo tiprasa kokrok man pong gai haino sinman borok bla boy sini o kobrok short film ni channel ni video rok bo naifo kobrok bujiku gai awon bagoi bo photo kaisa nakhapu mane ang o news nungmanta gai bo emne Hamari o photo post khaya o wansa je post khayo sini tiprasa rokai abo ekdom chajaya pujikra awon bagoi ang sanamu sungo Hamari no nungo wansa sari mai photo rok o photo no delete khaidine bini social media je kuno Facebook Instagram je je kun jagani obno delete khaidi sini tiprasa rokai mahai nugui tongmaya bujikra wasa puruji Elizabeth kajangmani obon tuye kaisa durpotna nangthanga sini tiprasa rok ekdom chajakliya ge Hamari Debbarma to tabu kaisa jakhera ge bo bini bisore bo chobi bo kalai kha tom nai ni ge bo
semia ko sumo full detail babe bos kaya dalila angkai semangai jotono ngolaya no jotono salaya no angkai abo to saja kong no khana angkai te bisi kok logila puri tini no video barang mani karon ke baksa borok naya baksa borok news rok naya angkai baksa borok nayo gawon bagai sini paran borok baksa siako baksa nuyako gawon bagai ang phunung mani kok si angkai tahukde bok songno mai video rok nainam sung tongkai channel no subscribe khlai di share khlai di hingga no to kok borok entertainment eka channel do kok mane jesa pono video khai ang entertain babe no nang mane entertain khaina bogo siang channel bano ngeba jesa video sar kono nang entertain khainai genoro channel no subscribe to baksa borok do khaija ngai te kuno kok salia teksa video malaina haino hai teksa interesting video ngai jara nai to no bele hambai ya poro ngai malai nai teksa video kuro lo ito no kaham kurungai tongbai ni kulungka